My super and amazing people, no be small thing o. Hey, make una come see our super queen May Yul Edochie, woman with talent. Omo, May Edochie, God bless you for who you be. My people, una know say court matter still dey ground. Court matter never go for conclusion o. Dem never conclude court matter because some people come dey ask me for my kamba say, ah, e be like say as they adjourn the court, everybody don waka go. No be like that. Make una sit down, my amazing people. Make I yarn una something. As the court matter come dey go, Yul Edochie present for there according to wetin I hear. Even May Edochie, always looking stunning, always looking beautiful. No be Aba maid o. Hey God, ah, this one na oh chan chan. Our May was looking so take away and present in the court. But as the matter come dey play as e dey go, una know Yul now, selfish-centered person. A lot, a lot happen, my people, because no be small thing happen for court. So as Yul dey see Queen May, make I shock una wetin Yul come carry come for inside mouth dey talk. Who go see Queen May when you no go still fall in love? All those things wey we dey see for social media wey Yul dey do with Juju, e no get choice again. E just feel say wetin e go do now, how e go do himself now. Oya na, make him just still dey flumping flumping with Juju for social media. Whereas the man don't know what to do. He don't even know what he's up to any longer. E just feel say na that one sef go still give am some kind joy because he know say him own things don go down, so that the online in-laws no go bash am. We all know all these things. As Yul Edochie land for court like this, gbagada, hey, omo, when he see the queen like this, omo, e no throway eye again o. E come begin dey imagine say, hey, hey, this one, wetin e dey see for online na real thing o. E shock am. Sit down there dey learn according to our own very good, good guy, good man wey go say you go learn in the hard way. Sit down, make you dey there, make you dey learn for the hard way for there. My people, Yul Edochie come begin dey request o. E say as it is like this, make May still reconsider her for court o. Hey God, abeg o. Make May still look im face, say im go shuffle out things. I no know how long will e continue to begin to reshuffle, reshuffle. Wetin you wan shuffle? Na chair wey dem dey arrange. Our Queen May, this man was, he just dey insist o, begin dey disturb lawyer head, make him go reshuffle. And una know say May talk, Yul talk say na only one pikin na Juju Austin born for am. That one gbege still dey for ground. Say yeah, no be two. Na only one pikin dem by mistake take knack Juju Austin. My people, a lot dey happen. Make una sit down, make I dey shock una bum bum small small. At the end of the day, May Edochie declined. May Edochie say e no fit again because im don talk am. She can never, never be numbered. Na very simple as ABCD. Say she no fit dey numbered again. Since you don make your choice and you say na bag of akpako beans, na im be your choice, carry go. E no fight you, e no even disturb you, but e just dey live im own life dey go to the glory of God. Why you, Mona, take know say you own, you own, e don kpafuka o, because if e never kpafuka, why will you go and be begging Queen May? The man is still begging. I go dey wonder when some people go come out, abi na FCC dey call those people. They go come out, come begin dey talk say, Queen May this, Queen May that. Omo guy, make una sit down, make una no talk wetin una no sabi. Yul is still begging May. Na me dey tell una with full confidence. The man, woman still dey beg the woman because you don see say, hey, woman wey I leave say im enemy go kpai for the pepper. Na e come spring off, even come pass am. Even for movie, e don pass am. For money, e don, make I no talk the one wey I wan talk. You take your responsibility. You get o, you no get o, anyhow you wan do am o, do you wan do legbook o, anyhow, just Take your responsibility. The main call come when our beautiful and sophisticated queen come begin dey hammer for here, my people. E come talk say as e dey go like this, as e dey be like this, so say make Yul take im responsibility, make e take care of im children. Yes, my people, make I shock una. Una know say ebelego e don finish for Yul hand. Yul come begin dey talk say as it is like this, dey tell court say make dem sell the house. Imagine, that thing make sense? Make which house? Hey God, abeg o. Dem say nothing wey person no go see for this Yul Jojo hand. Things wey Yul Jojo carry, e too plenty o. E say make court grant am that permission to sell the house. Imagine if no be greediness. House wey you, your ex-wife dey, even your children grow dey. The remaining two don grow. Yul, even say na adult, e don marry comot for her, e still under the roof of that house. Na im court say for where you say make the children go dey like this, make dem go stay for outside. Hey, so that dem go come do the money, that house dey pain am. Na wetin Juju Austin tell Yul make e present for court. What a shame. Make dem go sell house. And meanwhile, e come begin dey carry e so-called pikin wey e say e born for outside, and court come dey let am dey know some kind things. So say as e dey be like this, as e dey go like this, the pikin wey you say you born for outside, dem never even get anything near that house at all. Yes, because before dem born dem, that house don already dey existence. So wetin we come dey talk? I dey tell una say this Yul Mugu Yaro na woman wrapper wey dey follow kpekus, dirty kpekus up and down. Una know na when man don begin dey lick kpekus, when man don begin dey follow dirty kpekus, enter dirty kpekus, uncircumcised kpekus. Una know na when e no clean, a lot of things dey go wrong. Na im be wetin dey happen like this. A lot of things dey go bad, bad, bad. Na im be wetin dey happen to Yul Edochie, wey e no fit even recognize himself again. So anything wey Juju Austin come tell am say, "Omo guy, do o," na im go wan do, because Juju Austin don give am instructions on what to do. What a shame. See person wey e call himself man. Which kind man be this one? This is a big slap to the Edochie, yes, because they just sit down, fold their hands, begin dey see their own pikin wey dem call son for that matter, just dey wolo wolo for under the kpekus of a woman. Is it not a big slap to them? If dem never sit down reason am, at least make dem think am well. Which kind yama yama, who does that? Na wow. Queen May tell am say, "I can never be numbered as I have stand before, and I still remain on it. I can never on earth be numbered." Queen May talk am say im stand gidigba, e no get how dem wan take do am, im no go listen at all. Make Yul comot for e face. Imagine wetin. Say make dem consider am o, which kind yama yama thing be this one?